သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ဗျာ၊ သရဏဂုံသုံးပါးနှင့်တကွ အင်္ဂါရှစ်ပါးနှင့်ပြည့်စုံသော သီလတော်မြတ်ကို ခံယူဆောက်တည်ကြရန်အတွက် ဩကာသကန်တော့ကြိုးဖြင့် ညီညာဖျါဖျါ ကန်တော့ကြပါစို့ခင်ဗျာ။ Okāsa, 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 kāyakaṃ, vacīkaṃ, manokaṃ, sabba dosa ခပ်သိမ်းသော အပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ပထမ၊ ဒုတိယ၊ တတိယ အကြိမ် နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ၊ တရားရတနာ၊ သံဃာရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို အရိုအသေ၊ အလေးအမြတ် လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဦးညွှတ်မန်လျှော့ ကန်တော့ပါသည်ရှင်ဘုရား။ သက်ရှိကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ လိုရာဆန္ဒပြည့်ဝစေကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြစ်ပါစေရန် အလို့ငှာ ဘုရားမြတ်ဆုံးရတနာ၊ တရားမြတ်ဆုံးရတနာ၊ သံဃာမြတ်ဆုံးရတနာ၊ ဤရတနာမြတ်သုံးပါးတို့အား ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မန်းလျော့ ကန်တော့ကြသော သကိစ္စ ဂါရဝ ပဏာမ ကုသိုလ်စေတနာ ဖျါဖျါတို့ကြောင့် ယနေ့အခါမှစ၍ သက်ရှိခြင်း၊ ကျန်းမာခြင်း၊ ခွန်အားဗလပြည့်ဝခြင်း၊ ဉာဏ်ပညာကြီးခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာ မင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြပြီးလျှင် နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကျင့်တရားကို ကျင့်ကြံကြိုးကုပ် အားထုတ်နိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ ဒုက္ခခပ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရာမှ မြတ်နိဗ္ဗာန်သို့ လျင်မြန်စောစွာ ကိုယ်စီကိုယ်ငှာ မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြပါစေ။ Ahaṃ bhante, ahaṃ bhante, tisaraṇena saha, tisaraṇena saha, aṭṭhaṅga samannāgataṃ, aṭṭhaṅga samannāgataṃ, uposathasīlaṃ, uposathasīlaṃ, dhammaṃ yācāmi, dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā, anuggahaṃ katvā, sīlaṃ detha, sīlaṃ detha, me bhante, me bhante. Dutiyampi, dutiyampi, ahaṃ bhante, ahaṃ bhante, tisaraṇena saha, tisaraṇena saha, aṭṭhaṅga samannāgataṃ, aṭṭhaṅga samannāgataṃ, uposathasīlaṃ, uposathasīlaṃ, dhammaṃ yācāmi, dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā, anuggahaṃ katvā, sīlaṃ detha, sīlaṃ detha, me bhante, me bhante. Tatiyampi, tatiyampi, ahaṃ bhante, ahaṃ bhante, tisaraṇena saha, tisaraṇena saha, aṭṭhaṅga samannāgataṃ, aṭṭhaṅga samannāgataṃ, uposathasīlaṃ, uposathasīlaṃ, dhammaṃ yācāmi, dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā, anuggahaṃ katvā, sīlaṃ detha, sīlaṃ detha, me bhante, me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante ပါရှင်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Āma bhante ပါရှင်။ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Nissa Nissa khīṭa khīṭa vāṭitā vāṭitā viṭuka viṭuka daṭṭhana daṭṭhana mālāgandha mālāgandha vilepana vilepana dhāraṇa dhāraṇa maṇḍana maṇḍana vibhūsanadhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vibhūsanadhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ussāsanā mahāsānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ussāsanā mahāsānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saha aṭṭhaṅgasamannāgataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. သံဃာတော်ရှင်များ ကောင်းတော်ဘုရား။ ယနေ့ ကုသိုလ်ရှင်မိသားစုများနှင့် ကြွရောက်တော်မူလာကြသော ဧည့်ပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းကြစေခြင်းငှာ၎င်း၊ ကျက်သရေမင်္ဂလာအဖြာဖြာနှင့် ပြည့်စုံကြစေခြင်းငှာ၎င်း၊ အရိပ်တရားတော်များ ချီးမြှင့်တော်မူပါရန် ခြေတော်စုံဦးခိုက်၍ ရိုသေစွာ လျှောက်ထားအပ်ပါသည်ဘုရား။ Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nirattano vā, sayāno yāva tassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te.